duduak Mak kecek nah. Ado a tu, Mak? Ah, siko lah duduak tu, duduak di Mak siko. Nah, lai namo Bunga balaki? Lai, Mak. Lai, ko ado urang ado anak Amak ah. Amak iyo nak minantu lo. Ah, lai namo Bunga? Lai, Mak. Ah, Bunga masih bongsu dari adik-adik, dari abang-abang kakak Bunga, bagaimana? Jadi, Mak. Ah, iyo, lai namo Bunga? Lai, Mak. Ah, iyo. Ayo, cubolah tanyo ka abang-abang tu, Mak. Biaya baralek mah banyak kini, Mak. Biaya-biaya, Mak. Ah, iyo tu. Mabak awak dak ado lai, Mak. Ah, iyo. Tu kakak-kakak minta tolong awak lai, Mak. Ah, iyo tu, iyo. Ah, tu ibu kecek, Amak kecek nah. Amak telepon kakak tu dulu. Ah, tu. Halo. Halo, assalamualaikum, Mak. Ka siko lah kalian, ah. Ado ka Mak kecek ciek. Ayo, Mak. Kanyak lah dulu, beko Amak baiyo awak beko. Aduh, Mak. Yo. Ah, iyolah. Ah, kanyak lah ko. Yo. Lah. Lah. Ayolah, Mak. Yo. Assalamualaikum. Heeh. Ah, udah, begitu. Oh, dah. Dah. Ah, Diak. Amak nalepon tadi, dah. Oh, nalepon Amak. Yo. Ado apo lah tu, Diak? Bakumpua kecek Amak kini di rumah Amak. Oh, iyolah, sudah lah, sampai kain tu dulu. Ah, tu? Ada duduak di lua sebentar, yo. Amak udah, Loy? Sudah lah, sampai kain dulu. Ah, jadi. Iyolah, sudah sampai kain udah. Udah nelpon dah, ha. Lo. Kami telepon dah mak kau. Tu adiak bungsu ka baralek. Aduh. Ini masih lah, kato mak tu. Kato mak bakumpua, Pak. Lo, Mak. Ini ada ngecek mak udah dah. Ha, Amak. Oh, iyolah. Yo. Iyo, iyo. Ko kami situ ko. Nah. Rum. Ah, udah tadi. Dah, bako mano udah dah? Buruak mano udah mah? Itulah, Diak. Ah, alah udah manuangan. Manga mak udah nelpon tu dah. Tapi ka baralek cek adiak bungsu. Nah, beko den ndak namo tu lah dah. Dak awak tangian nan kanai gadang tu. Manga amak nelpon tadi. Kecek ilau bakumpua ka rumah amak tu. Alai kecek di amak tu dak tahu awak tu dah. Mungkin ka minantu amak ge, nah, adiak bungsu awak ado ciek mah. Oh, kok iyo, kok dak bapikia amak bagai, kok ba bagai. Iyo tu beko lo diparundiang mamak. Awak banyak. Ah, tu iyo suruah kumpua je, Mak. Bilo kumpua awak kecek kini kecek amak rumah dah. Eh, bak babitih awak dah, Mak, diak baca weh tu diak. Eh, jan itu lo udah pikia. Tu baca weh. Bansek awak je, bansek awak ditolong amak tu dah. Ya itulah, Diak. Awak banseknyo, Diak. Lai pingin mancari, tapi ndak ado pancarian tu lo, Diak. Eh, jan itu lo udah pikia. Rasaki tu bisuak ado kan dah. Itulah, Diak. Iyolah, awak kumpua dulu. Awak payah kan sampai amak ni. Yo, kadang mana kecek amak. Yo, anak laki lo leh, dulu cek lai, ah, iyo, iyo, kan anak laki, ah. Ah, dah lai bisa lai lo mantu bagai. Lai, awak jo, bantu awak bareh, dah bali dah awak. Nah, iyolah, rumah mak awak lai. Lah, payo lai. Ah, iyolah, mamak lah. Dah tu kau jawab ko. Alah, badiko aku mah dah. Ah, yo, aku mamak awak ya dah. Yo, aku mamak awak. Mak ai dah. Ah, aku lah siap mak awak. Oh, lah tu, udah, udah. Oh, lah tibo udah jono. Dari tadi udah lah, dah. Baru. Ah, kabai, Mak. Amak maundang kami ka siko, Mak? Ah, itu barito yang ka Mak kecek nah. Adiak ka awak angko. Alah, tu urang lah datang. Jaleh di kalian sorang-sorang. Ado urang lah datang adiak kalian ko. Adiak kecek ka adiak ko, ka adiak kalian ko. Hanyo nan namo balaki kecek. Tu banyak. Ah, yo di amak tu yo baiyo amak jo kalian. Mamak dak ado biaya untuak baralek doh. Ah, tu yo baiyo amak ka kalian. Urang ma lawan e, Mak? Urang Padang tu lawan e, ah. Urang Padang jauah nah, Mak. Ah, yo, itu kok betu kecek amak nyo. Biaya e, dak malu awak tu nak baralek awak. Iyolah, Mak. Ah, iyo, kalian lai barapo sorang-sorang? Lai barasaki betu ah. Tu baliak. Itu baiyolah dulu. Bara surang tanah itu samo banyak dak eh. Ayo, baiyolah kalian dulu. Kok Jono baiyo jo bini dulu. Ah, kok Joni baiyo jo bini dulu. Uni lah ni. Ah. Mau dah Uni. Ah, yo, kok uda Uni tu ada. Iyo, baiyo lah jo uda dulu tu mah. Ndak namuah awak ah, nan gadang tu dah. Yo, bah, awak banyak baiyo dulu. Parundiangan siko. Yo, itu bunuah awak ni perempuan ni di amak. Yo, bisa awak baiyo. Yo, kini bitu lah, ma nan ka rancak lah. Yo, bani. Ini nan gadang mah. Kok kami jo a ka dibantu amak ko, Mak. Kok jo kudarek lai bisa kami bantu, Mak. Tapi kok jo pitih, makan indak anak kami, anak kami banyak dek amak, ka tahu juo amaknyo. Ah, iyo tu kok amak imbau ka inyak. Baiyo-iyo awak basamo-samo. Uda, bada. Kalau kato Uda bitu ah, samo awak angkek ah, pakajan ko. Kok bansek tu jo bansek. Uda ka Uda tu bini Uda dak namuah. Eh, ndak namuah dah kaitu dah. Ndak nyabuik bansek ah taruih. Anak amak banyak mah, amak Uda ka Uda sataruih. Banyak anak amak mah, samo tangguang jawab lai sado eh. Iyo, samo tangguang jawab kami deh. Kami dak makan bagai doh, dak bali bareh. Tadi dak ado kami bali bareh dulu. Uda lai bapitih, lai bagalang ameh, lai baoto rancak. Kami indak doh. Namo lai bitu dah usahawan. Ciek ko nyo lai mah. Tu kan samo eh. Namo kami taruih ado. Bani. Eh, kalau Uni tu balambek-lambek lo lah Uni kok mambantu adiak ko, mambantu amak. Yo, dak dapek sabanyak adiak si Jono mambantu Uni. Atau kurang dari adiak Jono lah Uni mambantu. Mah kahidupan Uni mah model iko lo nyo. Nah, awak model itu dah samo banyak lah, eh. Mah samo-samo anak amak awak mah. Uda, Da. Atau Uda nan pitih mah, Uda lah nan mambantu. Atau Uda lah mambantu Da Yono. Untuak makan bisa payah mah Uda nan Uda lai lamo mambantu, tapi Uda manuruik bana jo bini Uda tu. Takuik bana Uda jo bini. Takuik Uda jo bini Uda. Awak kepala rumah tangga, takuik jo bini tu. Yo takuik Uda, betul Uda samo bini tu. Hei, tak banyak itu padusi, takuik bana Uda jo padusi. Yo lah, namo bansek-bansek model itu, taruih doh tu, baralek bansek, taruih. Namo kami bansek tu minta tolong ka nan kayo, Uda nan kayo nyo mah. Uda tolong kami, Pak. Ka kayo tu kami, taruih ka manolong amak ko. Iyo, selagi Uda masih ado. Tu ba, jadi kali amak, Uda lah pulang, Mak, ah, lah bangih ka kami, Mak, ah. Kami dek bansek tadi ko, Mak, yo dak tatolong amak doh. Tapi lai kami usahoan, Mak, saketek-saketek. Yo, alhamdulillah lah, yo ka dapek yo diusaho juo ka saketek nah. Uni ba ni. Yo, kalau macam di Uni tu diusahoan. Namo isa amak awak, amak awak dak ado doh lai. Tu awak kan bantu amak ni. Awak dek bansek. Awak dek bansek, iyo nyo sisihan bana di kakak nan kayo. Nyo lai dinyo, awak madeko nyo, awak jo lai. Tu ba, lai kakak kalian tu model itu sifat dek, balo kecek amak lai. Bialah bisuak dah. Awak utang anak pitih bisuak, bagiah ka amak. Ayo tu amak dicari lo, diusahoan lo bisuak. Di ma adiak ka balaki? Iyo. Tu alek. Ka balaki adiak ko kan lah tanang lo. Tanang lo, Mak. Apo iyo-iyo lah kalian, jan baapo-apo lo. Gaduah-gaduah lo. Eh, tu bana lo Uda pikian. Jan buruak lo mano Uda. Pikian. Yo lah, Diak, pulang awak lai, Diak, awak usaho lo ka di ma ka dapek, Diak, awak. Mak, kami pulang, Mak, ni, kami pulang lu. Ayo. Yolah. Hati-hati lah, jalan. Jalan, yo. So, kami usaho jo banyak saketek, eh. Yo, alhamdulillah.